Bon, on est bon? Ouais. Voilà. Là, je peux y aller? Oui, tu peux y aller. Comment? Ta main, c'est ça. OK. Monte ta voile. C'est bon? Ah, ça fait cool. Monte tes skis. Au Québec, la glisse aérotractée réunit à peu près 4000 pratiquants. Enfin, 4001 maintenant. Enfin, presque.